Абу Хьанифату НуӀман, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан долу хьикмат вай билгалдоккхуш хилча, тахана Къуръанехь вайн карош доцуш долу хӀума, хьадисехь вайн карош доцуш долу хӀума, нахана доьжна долу хӀума нисдан хьуна, оцун хьикмат довза деза, оцун хьукам арадаккха хаа деза. Цундела Абу Хьанифато гайтина болу некъ Ӏеламнаха ду, лакхара хьикмат лоруш хӀума ду иза. Имаму раъй олуш хилла цунах, вай имам ШафиӀичо цуьнгара Ӏилманца дукха пайда эцна хилла, и раъй бохуш долу хӀума Ӏаморхьама. Иштта Абу Хьанифата шен заман чохь кхин а воккха хилла иза, Ӏеламнаха массара а лоруш Ӏелам стаг хилла иза. Цхьана хенахь ЖаӀфар ибн Юсуф паччахь волу заман чохь, оцу ЖаӀфара Ӏеламнах вовшах къовсабелча, Ӏеламнах масъалат къовсаделча, уьш къийсалуш зама йолуш хилла, цхьа масъалате ца богӀуш. Цундела ша къеданаш тӀе къеда хӀоттур ву ша аьлла, ойла йина цо, халифа цу заман чохь волуш волчо. ТӀаккха цо Ӏеламнах вовшах а тоьхна аьлла, ша къедина къеда хӀоттавала тӀе, къеди къедо валла ша, царна юкъахь долуш доьжна долу хӀума къастадеш, цо уьш къовса ца балийта, цо аьлларг чекхдер долуш Ӏилманца, шена лакхара Ӏелам стаг шена юкъахь харжа веза аша олий. Массара а шай-шай хир вац, шай-шайга Ӏилма дац бохуш дуьхьал бевлла хуьлуш, массеран а барт хуьлий цара Абу Хьанифат харжа веза олу. Абу Хьанифат ву хьуна тхуна юкъахь чӀогӀа Ӏилманца кхетам болуш олий, цо Абу Хьанифат шена тӀекхойкху паччахьо. ТӀекхайкхинчул тӀаьхьа цо олу цуьнга, Абу Хьанифато, Абу Хьанифате олу оцу ЖаӀфаро, оцу халифо: «Хьо иштта къедан къеда хӀоттавала ша, массо а Ӏеламнаха хьо ву шена билгалваьккхинарг, хьо хӀоттаве боху шега массо а дешнаха». Аьлча Абу Хьанифато шегахь къеди къеда хила Ӏилма дац шегахь, шега балур бац и болх, шен цу тӀе кхаччалц хьикмат долуш вац ша олий, юхаволу иза, шен гӀиллакх хиларх терра, Делан динехь ша кхийраш хиларх терра юхаволу Абу Хьанифат, Дала къинхетам бойла цунах. ХӀета, хӀан-хӀа, хьо ца хилча йиш яц, хьо хила веза аьлча, ша хилур вац, шега ма ала, шегахь дац иза олу цо. ХӀан, илла-билла хьо хила ца хилча, хьо вуьтур вац аьлча, чӀагӀвелча цо олу, халифе олу цо. Делахь шен цхьа бехкам бу хьуна олу. ХӀун бехкам бу хьан? Шен бехкам бу-кх, ша хьо къеда волчу метте, кхел ечу метте ша хьо кхайкхича, тӀевогӀур вуй хьо цига, ша хабар даийтича олу цо. Ва муха вогӀур вац ша тӀе, тӀера ву, дера вогӀур ву ша тӀе, Делан шариӀате кхойкхуш хилча, ша тӀе муха ца вогӀу, ша ван веза дера хьуна тӀе, цхьана шеко яц цу тӀехь олу цо. Делахь тӀаккха хир ву ша олу цо. Хьо аса хьавола аьлча, хьо къеданийн метте, дарул къада олу цунах, къеда волуш волчу цӀа хьо кхайкхича, кхел еш елахь, муха делахь хьо кхайкхича, вогӀур вуй аьлла цо, ша вогӀур ву ма аьллинехь, тӀаккха ша хир ву къеда олу цо. Юхахь лаьтташ цуьнан хьехамча хуьлу цуьнан. Цо лере а воьдий цуьнга олу, хьо муха гӀур ву? РабиӀ хуьлу цуьнан цӀе. РабиӀо олу цуьнга, хьо муха гӀур ву? Хьо паччахь ма ву, хьо халифа ма ву, хьо ван ма ца веза цунна юкъе, цунна юхе. И ван ма веза хьуна, ахь кхайкха ма кхайкхинехь, шен хӀума делахь, ша а ван веза иза, ахь алахь, ша вола аьлча, тӀе ван веза олий цо. ТӀаккха цо лерехь и къамел ма динехь, цо олу, ша халифа ма ву, ша хьавола аьлча, хьо хьаван веза, я хьайн хӀума делахь, соьга тӀе а веана хатта а деза ахь. Хьо ван веза суна тӀе олу цо, ша вогӀур вац цига олу цо. Делахь тӀаккха хьо иштта ша вола аьлча, хьо хьавогӀуш ца хилча, ша шу къеда хир вац олу цо. Хьо къеда ца хилахь, ша хуьлуьйтур ву хьо олу хьо къеда. Ша нуьцкъах хуьлуьйтур ву хьо олу цо. Делахь хьо нуьцкъах ша хилийта валуш велахь, ша шуна къеда ца хила олу цо. Ша шуна къеда ца хила, ша татолчу гӀаркъ вуьйр ву ша олу цо. Ша хи чу гӀур ву ша, шуна къеда ца хуьлуш олу цо. ХӀунда аьлча цо аьлларг хӀун ду аьлча, хьикмат Делан шариӀат ма дай иза. Делан дин ма дай иза. Цундела цо вола аьлча, вогӀур ву аьлча, хӀаъ аьлла хуьлу цо, цул тӀаьхьа ца вогӀу аьлча, тӀаьхьа ша хир вац олу цо. Цу меттигахь цо оьгӀаз а воьдий, цунна и реза хиллалц таӀзар деш, гӀажмаш а етташ цунна набахти чу вола олу Абу Хьанифат. Абу Хьанифат, Дала къинхетам бойла цунах, оцу набахти чу вуллий иза, набахти чу веллачу заман чохь, цхьа масех денош девллачул тӀаьхьа, 10 де даьлла делахь, иштта масех де даьллачул тӀаьхьа, оцу ЖаӀфарна гӀан го-кх буьйсанна дӀавижинчул тӀаьхьа. ГӀан го цунна, ша жуьрате цӀера чу вуш, сурт тӀай тӀера жуьрате цӀа чу вуш гӀан го-кх цунна ша. Ша сацо гӀерташ, юхавала гӀерташ хилла иза гӀенах. ГӀенах юхавала гӀерташ волуш ша юха, цо ша чу вуш заман чохь, цуьнан куьг хьалагӀотту цхьаммо, оцу чу ца вужуьйтуш. Цо шен куьг хьа ма лаьцнехь, оцу чу вуш меттигера ша хьалахьаьжча, Абу Хьанифат гина-кх цунна гӀенах. Шен куьг хьалаьцна оцу чу ца вужуьйтуш ша. Ва Абу Хьанифат хьалаваккха ша олий, кху орца доккху Абу Хьанифато, оцу жуьрате цӀера чу вуш гара, и ЖаӀфар хьалавоккху гӀенах. И хьалаваьккхинчул тӀаьхьа гӀенах самаволу иза. ГӀенах самаваьллачул тӀаьхьа, оцу ЖаӀфара дийцина ду иза, шен гӀан хиллачул тӀаьхьа. Ша самаваьлча, меттахь шен мега тӀера чу а вира, лаьттахь Ӏуьллуш вара ша. Цу меттигера кхин хӀума ца деш, хьала а гӀоттий, сиха гӀарошка мохь тухий, Абу Хьанифате чувелла меттиг хьаелла, ша чувогӀуш ву олий мохь тухий цо, набахти хьа а йоьллий, Абу Хьанифат волчу чуволий иза, чу а волий, неӀаре чу а волий иза, гулаш тӀе а хӀуттий, такха а текхий цунна тӀевоьду иза, Абу Хьанифатан тӀе, Абу Хьанифат, къинтӀера вала шена бохуш. Ша хьоьга аьлла долу къамелана къинтӀера вала шена олий. Абу Хьанифат шен Ӏад чохь ламаз деш Ӏаш хуьлу, хиъна Ӏаш. Юха тӀеваханчу хенахь сужуд де воьдуш ваха хуу шен ламаз деш хуьлу иза, цу ламаз дерзина валлалца къинтӀера валахьара хьо шена. Ша дохковаьлла хьуна, ша хьоьга аьлла долу хӀуманна, хьуна таӀзар дайти ша нийсо йоцуш, хьуна зулам дайти ша бохуш, къинтӀера вала шена бохуш, и паччахь волуш, ЖаӀфар волуш, Абу Хьанифата шен салам долий, ламаза хьавастало иза. Оцу меттигехь Абу Хьанифата олу, шен хьоьга ала хӀума дац, шена хӀун дийр ду ша, шен керахь хӀун ду, ша цхьа а ма вац, олу цо. Ву хьуна хьо, олу цо, ша хьуна зулам дина ша, хьо хӀинца къинтӀера векха веана ша, ша шен бахам, ах бахам дӀало хьуна ша, геч дахьара ахь шена, ас хьайна дина долу зуламан, аьлча Абу Хьанифата шен цхьанна цхьа шен дахам дац олу юха. Юха а олу цо, ша берриг шен бахам вовшахтоьхна, деши бахам дӀало хьуна ша хьуна, къинтӀера вала шена аьлча, Абу Хьанифата шен хьан даьхни ца оьшу олу. Цул тӀаьхьа олу цо цуьнга, ахь аьлларг де ду-кх ша, хьайн луъург ала шега олу цо. Динойла, ду ша хьоьга олу Абу Хьанифата. Ша жоьжахате а ца вогӀуш, ялсамане вахийтахьа ша олу цо. Кху меттигехь паччахьо олу, шен керахь ма дац иза, Делан керахь ма ду иза, ша муха вохуьйтур ву ялсамане, ша муха ву ша сатуьйсуш ялсамане ваха лууш. Шен керахь ма дац иза, иман далур ма дац шен аьлча, делахь шена цхьаьнгара а оьшуш хӀума дац, шен ялсамане ваха лаьа шена, жоьжахате ца воьдуш, шена кхин хьоьгара оьшуш хӀума дац олу цо. Оцу меттигехь цо къинтӀера вала бохуш, иза а волуш, Абу Хьанифатан 10 дийнахь гӀажмаш йиттина хуьлу цара, 10 дийнахь таӀзар дина хуьлу цара, яаман гӀелйина хуьлу цара, и гӀелйина волуш ша Абу Хьанифат шен Ӏаш лаьттачохь ламаз деш Ӏаш хуьлу, юха лаьтташ хи а хуьлу цунна. Абу Хьанифат ша молуш, хи молуш. Цул тӀаьхьа и ният дан а дой, ламаз дӀа а доьхкий, и цунна юххехь горхийна Ӏаш, и паччахь волуш, ламаз дихкинчул тӀаьхьа сужуде воьду иза, сужуде ваханчул тӀаьхьа Абу Хьанифате къамел деш хуьлу и ЖаӀфар, къинтӀера валахьара хьо шена, Делан дуьхьа къинтӀера валахьара хьо шена бохуш, къамел деш хуьлу иза, цул тӀаьхьа дуьненаш дууш. И меттигехь кхин хьалавогӀуш ца хуьлу, цу куьг тӀе ма диллинехь, аьтту агӀо бола а йолуш Абу Хьанифат дӀакхелхина хуьлу суждинехь волуш Абу Хьанифат. Цундела меттигехь вай хьагӀо хӀунда лийра аьлча, оцу меттигехь долуш долу хьал муха ду аьлча, тахана и нах, и Ӏелам нах, уьш овлияаш хилар ма цхьана шеко яц. Тахана оццул лекхара волу Ӏелам стаг хилча, питана юкъа кхаьчна ву Ӏелам стаг, питано хьовзийна ву иза даимана. Цундела Абу Хьанифата дуьнен чохь нахана гӀараваьлла Ӏелам стаг хилла ву иза. ШафиӀи дуьнен чу ваьллачу шарахь велла ву иза, 150-чу хиджри шарахь дӀакхелхина Абу Хьанифат, имам ШафиӀи оцу шарахь дуьнен чу ваьлла. Тахана Абу Хьанифат шен заман чохь, волу заман чохь, 19 шо кхаьчна 15 шо долчу заман чохь, сахьибул фатва олу цунах, мазхӀабехь фатва дала йиш йолуш, Ӏелам наха хаьржина жима стаг хуьлу иза. ТӀаккха цо муьлхха деш долу хаттар нахана доьжначу заман чохь Дала и коьрта хьекъал, иракхетам Ӏилманца белла хуьлу цунна. Оцу 15 шо кхоччу хенахь дуьйна схьа нахана юкъахь жоп луш хьавеана Ӏелам стаг хуьлу иза. Шен мутаӀеламашна яздар жайнаш дукха ца хилла цунна, цхьа жайна яздина хилла цо, важа долу кхидолу дерриг Ӏилма цуьнан оцу Мухьаммад ибн Шайбани, Абу Юсуфа даржийна хилла цунна. Иштта и Абу Хьанифат ву иза, шен мутаӀеламо шегара, ша дан хӀума доцуш висина заман чохь масъалат диллина цо цунна хьа, шен зуда, хӀусамнана 10 ца ло агӀо муха е еза. Ӏилма цхьаболчарна муха кхеташ ду? Ӏилма дӀа ма дешнехь, оцу Ӏилман тӀера иза бен дац моьтту цу тӀехь. Оцу Ӏилман чуьра кхетам хьабаккха беза, и кхетам хьабаккхар иза Дала делла хьикмат ду. Цундела Абу Хьанифатун НуӀман, Дела реза хила цунна, хьикмат да хилла иза, имаму раъй олуш хилла цунах.